رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра, вай кху чу догӀуш мел баьккхина болуш болу ког кханалечу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. Вай кху чохь гулдалар Дала Шен дуьхьа дойла, кху чохь гулдарх терра кханалечу къематдийнахь Фирдавс ялсамани чохь гулдойла вай, وما ذلك على الله بعزيز. Вай 65-гӀа доӀан тӀекхаьчча вай, хӀара доӀанаш дуьйцуш, Къуръан тӀерий, суннат тӀерий доӀанаш дуьйцу жайн дара хӀара. Тахана вай доьшур дерг: لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم аьлла доӀа ду. ХӀара зикр ду хӀара, Дела хьахавар. Но доӀан маьӀна ду хӀокхунна. Вай АллахӀ Деле доьхучу хенахь, муьлхха доӀана хьалха дало зикр ду хӀара. ХӀокхунах дуӀаул карб аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаша, цхьа сингаттам, цхьа бала тӀебеача, пайхамара, пайхамаран асхьабаша олуш хилларг ду хӀара. ХӀун ду хӀара? لا إله إلا الله العظيم الحليم. Ай, кхин Дела вац шена Ӏибадат дан хьакъ долуш АллахӀ воцург. Муха Дела ву иза аьлча, Ал-Ӏазим, Ал-Хьалим аьлла Делан ши цӀе ю. И шинне цӀе маьӀна доккхур ду вай, иншааллахӀ, делахь а вай Ӏазим аьлча, воккха бохург ду, сийлахь воккха. Шелла доккха цхьа а хӀума доцуш, цхьаммо эшор воцуш, массо а эшош верг. Ал-Хьалим аьлча, хьуна Ӏазап дан сих ца луш, хьуна хан юьтуш верг ву иза. Вуьшта адамега Хьалим аьлла сифат хилча, иза цхьа эсал, кӀеда-мерза маьӀна хуьлу, оьрсийн маттара аьлча кроткий бохург ду иза. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. Кхин Дела вац шена Ӏибадат дан хьакъ долуш АллахӀ воцург, муха Дела ву иза аьлча, رب العرش العظيم, йоккха йолуш йолу Ӏарш да ву иза. Ӏарш хӀунда аьлла кхузахь аьлча, Дала кхоьллина долуш долу хӀуманашах уггар йоккха Дала кхоьллина йолуш йолу хӀума Ӏарш ю. Цунах трон олу, маьнга бу иза. Делахь, Аллаху аӀлам, и муха бу, и АллахӀ Дала хуур ду, делахь цул доккха хӀума Дала кхоьллина да дац. Иза Ӏаршул Ӏазим аьлла, иза массо а хӀуманал доккха хӀума и долу дела. Ай, цул а воккха ву АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала. لا إله إلا الله رب السماوات. Массо а стигланаший, ورب الأرض, латта кхоьллина волуш волу Дела ву иза, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш и АллахӀ воцург кхин цхьа а Дела вац. ورب العرش الكريم аьлла, шозлагӀа Ӏарш ялийна кхузахь. ХӀинца хӀокху зикри, хӀокху доӀана маьӀна доккхуш. Ал-муфрадат аьлла хьадалийна, кхо муфрадат бохург хӀокху юкъахь далийна долуш долу дешнаш ду, хьалхарниг Ал-Ӏазим аьлла Делан цӀерашах цӀе ю. ХӀара сифату зати ва сифатул фиӀл олу кхунах. Ай, АллахӀ Дала, АллахӀ Дела ша хиларца Ӏазим ву иза, иза цуьнан сифат ду, цуьнца долуш долу ду иза, массо а хӀуманал воккха ву иза. Ай, кхечун диканца бекхам беш ву-кх иза. هو اسم جليل, сийлахь йолуш йолу цӀе ю иза, لربنا عز وجل, вай Дела, يدل على عظمة الذات. أي الذي جاوز قدره عز وجل حدود العقول. Вай хьекъалшка тӀелацалур доцуш, вай мел дукха ойличий, вай тӀекхуьур доцуш, воккха сийлахь Дела ву иза бохург ду иза. فلا تدركه الأبصار. Вайна гуш воцуш, делахь а, وهو يدرك الأبصار, цуьнан вай шайн дерриге гуш долуш. وهو من صفات الذات والفعل элира вай, دل عليه قوله تعالى: ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. يعظم аьлча, أي يجزي, цуьнан ял сов йоккхуш верг ву иза. يعظم аьлла, Ӏазим тӀера далийна долуш долу дош ду кхузахь а, айя, иза Делан белхаш юкъадоьдуш хилар гойту-кх вайна. الكريم, комаьрша бохург ду. АллахӀ Дела комаьрша ву, доза доцуш. هذا الاسم لله تعالى, АллахӀ Делан цӀерашах цӀе ю хӀара, يدل على سعة خيراته وفضائل كرائمه التي لا تحد ولا تعد. АллахӀ Дела массо а дика шен лайшна, шорта комаьршо йолуш и хиларна тӀе нисвеш долуш йолу цӀе ю хӀара. فمن كمال كرمه تعالى, цуьнан комаьршо кхачам хилар хӀун ду хьуна аьлча, أنه يستحي من عبده إذا رفع يديه أن يردهما فارغتين دون عطاء. Муьлхха а Делан лайно хьаставелла, АллахӀ Деле доьхуш ши куьг айбича, и ши куьг дес вахьадахийта эхь хета аьлла Дала سبحانه وتعالى шена луучу барамехь. وهو يدل على صفة الذات والفعل. Ай ша хиларца комаьрша ву иза, и комаьршо нахана дӀагойтуш ву иза. الحليم, الحليم аьлча, ара АллахӀ Делан цӀерашах цӀе ю, الصفح والأناة. الصفح къинтӀера валар, гечдар ду, الأناة сихо ца яр. Ай адамо цхьа хӀума, Дела реза воцуш цхьа хӀума делча, цуьнан сихха бекхам беш верг вац иза. Цуьнан хан ло цо, дохко вер вацара те олий, хан луш верг ву иза, АллахӀ Делан къинхетам бу иза. فالله تعالى لا يعجل العقوبة бах. Ӏукъубат, Ӏазап дан сих ца ло иза, على عباده, шен лайшна, مع كثرة ذنوبهم, мел дукха къинош цаьргахь далахь, وعصيانهم, мел чӀогӀа уьш Ӏеса балахь, بل يرزقهم, царна рицкъ латтадо цо, ولا يحبس أفضاله عليهم, шен диканах, шен комаьршаллах бохуш бац цо уьш, وهو من صفة الأفعال, иза АллахӀ Делан белхаш буьйцуш долуш долу сифатех сифат ду иза. العرش, Ӏарш Дала кхоьллина йолуш йолу хӀуманах массо а хӀуманах уггар йоккха ма элира вай, هو سرير الملك. Вай адамаш юкъаделча, паччахье хуьлуш йолу тронах олуш ду иза. Массо а паччахьий паччахь АллахӀ Дела ву, سبحانه وتعالى. АллахӀ Дала кхоьллина йолуш хӀара стигланаш, хӀара латта а эцу Ӏарш хьалха йилча, цхьа буьртиг санна бай дац, аьлла, масалшка далийна Ӏеламнаха шайн жайнашкахь. الشرح, хӀокху хьадисан шархь деш Ӏеламнаха далийна вайна: هذا حديث عظيم جليل القدر боху цо. ХӀара чӀогӀа сийлахь хьадис ду хӀара, ينبغي الاعتناء به, вай тергам бан безаш, вайна хаа дезаш, والإكثار منه عند الكرب, вайна цхьа сингаттам, цхьа баланаш тӀебеача, вай дукха ала дезаш долуш долу зикр ду хӀара. فقال الطبري, ТӀабарис дуьйцу, муфассир ву иза: كان السلف يدعون به ويسمونه دعاء الكرب. ДӀабахана пайхамаран асхьабаш, цунна тӀаьхьа богӀуш болу табиӀинаш, Ӏеламнаха дукха доьха а доьхуш хӀокху доӀанца, дуӀаул карба, карба, вай юха ма-аллара, цхьа сингаттам хилча, иштта цӀе тиллина хилла-кх цара цунна. فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар цкъа вара боху, يقوله عند كربه وإذا حزبه أمر, ай, цхьа болх шена тӀе, цхьа сингаттам тӀебеача, цхьа болх тӀехӀоьттича, сих-сиха олуш варара боху. إذا نزل وألم به أمر شديد, цхьа хала хӀума тӀедеача. سمي بدعاء الكرب, дуӀаул карб хӀунда аьлла цунах аьлча, цхьа бала дӀаойбуш доӀа ду аьлла хӀунда аьлла хӀокхунах, لأنه ذكر يستفتح به الدعاء. АллахӀ Деле дехале а хьалхара олуш долу зикр хила долу дела, ثم يدعو بما شاء, юха шен луъург АллахӀ Деле доьхуш. Цул совнах, ولأنه كذلك يتضمن الدعاء, шена доӀа чу лоцуш ду хӀара. ХӀунда аьлча хӀора адамо шен долуш долу хьал тӀехӀоьттина хьоле хьаьжжа доьшуш долуш долу зикр долу дела. هذا الدعاء المبارك فيه كلمات إيمان عظيمة، كلمات توحيد боху. ХӀара беркате, хӀара доӀа АллахӀ Дела цхьаъ веш, хьо цӀена Делан лай вуй хьуна хоуьйтуш дешнаш ду кхузахь боху. АллахӀ Дела ша шен Ӏибадат дан хьакъ долуш и цхьаъ бен кхин Дела ца хиларрий, массо а хӀума кхолла а кхоьллина кхобуш кхиош волуш волу Дела и цхьаъ хиларрий, хаза цӀераш эцна АллахӀ Дела хиларрий, вайна гойтуш долуш долу доӀа ду хӀара. ХӀокху хьадисехь далала вадихьа Ӏала анна аӀзама Ӏилажа лил карби, муьлхха бала, сингаттам хьуна тӀебеачий, и бала дӀакъевлуш дерг хьоьгахь долуш долу ийманний, хьоьгахь долуш долу Дела цхьаъ вар ду хьуна, боху цо. Ахьа билла ма-беззара Дала тӀе болх биллар, хьуна муьлхха бала АллахӀ Деле ахьа биллича и бала кӀезиг буй хьуна хаар. وإن ترديد هذه الكلمات العظام مذهب للكرب, баха. ХӀара дешнаш ахь юха-юха аьлча: لا إله إلا الله رب العرش العظيم، ولا إله إلا الله رب السماوات والأرض бохуш, хӀара дешнаш ахь аьлча, مذهب للكرب, хьан тӀера сингаттам, бала дӀакъевлу хьуна, والهم والغم, гӀайгӀа дӀайоккху хьуна, боху цо. فما دفعت شدائد الدنيا وأهوال الآخرة بمثل التوحيد. Цхьа дуьненан бала я эхартан бала дӀатоттур ма бац хьуна тавхьидо санна цхьаммо хӀумано, тавхьид дан, Дела цхьаъ вар ду, хьуна Дела цхьаъ вуй хаар. فإذا قالها المسلم متأملا لمعانيها متفكرا في دلالاتها. Нагахь санна маьӀна довза а девзаш, и маьӀна ойла а еш, и хаа а хууш бусалба стага и алахь, Дала диканца бекхам бойла.